Ond hefyd mae reswm arbennig yn ychwanegol i ni wedi gwahodd Mari draw mae heno. Oherwydd, dath Mari yn ail yn y goron eleni yn y Steddfod Genedlaethol. A i ni gyd yn eithriadol o falch ohoni hi, achos mae o'n cenhedlaeth ni, a mae'n mynd i ddarllen peth o'r cerddi na, a felly please, rhowch gymeradwyaeth enfawr iddi hi a diolch Mari am ddod heno. Wel, sgwennes i'r cerddi yma yn sôn am fy mhlentyndod yn y De-ddwyrain, falle bod lot o bobl yma heno gallu cyd-ymdeimlo, gyda thyfu lan a fy Gymraeg. Oedd rhyw berthynas love-hate gyda fi gyda'r Gymraeg. O'n i'n syrthio rhwng dwy stôl o fod eisiau plesio'r Cymraeg dosbarth canol, ond hefyd oedd dy fi ffrindiau oedd yn siarad Saesneg a ddim wir yn deall beth oedd siarad Cymraeg. Felly, na ddarllen y cerdd, na ddarllen nhw 5 cerdd a gewch chi frec, a wedyn gewch chi feddwl beth chi'n meddwl. Menyg Garddio. Agorais y shed ar yr hafau y fi, a gweld hyn fenig a'r ardd yn dal arnynt. Gwynt tychan Radio Cymru fore Sadwrn, te cleiar a ffrau dros glawdd, a blodau a dillad gwaith, a'r Gymraeg fel wyau drydwy. Cofio mynd mas ar ôl i fi dywyllu, a blas hael ar brydd y nos. Smoco dan drwynau cymdogion, a miwsig ei Coronation Street yn wylo lawr y stryd. Ein tŷ ni yn gweiddi Gymreigdod drwy ffenestri, fel nodau piano a neb yn dilyn y diwn.